Tuigim go maith go bhfuil na hagricht a Gaeilge agus Gaeltachta tar éis teacht ríd roinnt blianta crua ó bhí an gharcéim ag neamhéachta Dara an agus is féidir léamh ghlacha leis go mbeidh mise agus an Tower Martin. Fé mó chumas ag leirid acamí breise do cuasaí Gaeilge agus Gaeltachta ón stochiste le linn ar tarma ó figeide. Ar an céadúil síos ará go bhfuil mar is óldait an simagam agus an grágam don Gaeilge agus úsáide mé an comidicus is féidirlam agus bé mé féin agus an Calleary ag thógáil cuairt ar an Gaeltach an bhí seo agus an céad agalamh a thuairt mé rinne mé in Gaeilge é. So if you bear with me in relation to Gala Fihe Fihan and Tommy Conea a Raggerty Merle. Agus béisi ní soléir I hope an sin.